Welcome to the program, Patience Namadingo. Thank you. We have very serious issues to discuss. Of course. Tinagona niposa chidwa bomba muli kusanjika ku Blantyre kumene mtsogoleri wa dziko lino amakumana ndi achinyamata osiyanasiyana okambirana nawo makamaka pa nkhani yokhuzana ndi SONA kulankhula kwawo kwa mmene zinthu zilili mu dziko muno pa 14 February. Unakambapo zinthu zitatu kuti uli ndi ma feeling atatu. One, disappointed. Two, you said you are confused. Three, you have hope. Timafuna tidambasule kuti ngati wachinyamata. Why did you say that you are a disappointed person? No, Leah, we've had independence for 60 years. And pamene tili panopa ndi pamalo pokuti wina aliyese must be disappointed. I will be even more disappointed if I see Malawians who are not disappointed after the 60 years. Ndi pamene tili. Dziko lino Leah ndi dziko loti latenga ngongole kumayiko kwina. Dziko lino landera funding kumayiko kwina kwa zaka 60. Pa zaka 60 zimenezozo tingalozedi kuti ifeyo ndi anthu oti tatenga ngongolezo tataziwerengesera. Let's say kuti awerengesa kuti mabiliyoni onse amene tinatenga kuyambira chaka chodzilamulira toka kuzafika lero mabiliyoni yake ndi awa. Nde tingaonetseno kuti chithunzi chimene no mabiliyoni wapanga ndi ichi. Malawi unoyo Leah kuti tizinena chilungamo mbene zinthu zilili mwina bwezi tikuyenera kukhala 1985 maganizo manga. Ifeyo tili mu 1985 pa nkhani ya chitukuko. Ifeyo si anthu okuti boma lathu lizikhala pano pali kugawa chimanga kwa anthu kuti uli njala after zaka 60. After zaka 60 timeneka kukhala a society yokuti imazidalira aliyese andi chakudya mano food security ili bwino anthu athu sangamapite ku stadium kukandanda panzere kuti akalandire chimanga in this day. Kwa ine that's a serious disappointment because when we talk about life we're talking about food. Kuti zituko zambiri zimene timapanga ngati dziko timamanga misewu timamanga ma stadium koma everything is secondary. Choyambirira ndi chakudya. Olumuta manga nsewu kuchoka kuchitipo kafika ku nsanje sewa bwino koma ngati anthu alibe chakudya moyo palibe. Nde sitingamanena kuti anthu otizilamulira toka kwa zaka 60 koma tikukanika kukhala ndi chakudya. Nde kuti talephera tukanika kukhala ndi moyo. Nde ndikamaona zinthuzi it's so disappointing. Chimene ndi example 1 yokha. Number 2, kodi ifeyo maphunziro athu anthu amene timati taphunzitsa dziko muno anthu oti apita ku Chancellor College apita ku Polytechnic apita ku Nzuni anthu amene ajawa education imene amapanga access kumene kuja paper limene amatenga mati mungafanizire kwa ikapo ndi munthu amene amaphunzira ku Ghana munthu amene amaphunzira ku Botswana akapita ku America toka nene ndine wa ku school ya ukachenjede ya ku Malawi ndikulemerera ndithu mupeza kuti yankho lake ndi ayi. Nde ine sinangakhale munthu wokuti I'm not disappointed. Everyone is disappointed, to be honest. So taona maboma ngapa kubwera kunali boma la Kamuzu sinanga mangoti in general 60 years more than 60 years. Yes. Boma la Kamuzu linabwera la Bakiri linabwera la Bingu kunabwera la Joyce Banda Peter Mutharika pano tikuona la Chakwera. Atsogoleri osewa sukuonapo mtsogoleri amene wachita mwina zokupya kuti dziko lino kulisuntha pena pake kulifikisa pena pake because you have said kuti we are living in 1985. So between from 1990 up to now we have had from a number from 1960. a number of presidents. So sukuonapo mtsogoleri amene wachita zakupya kuti chosa kuma 1980 chakuti kufika kuti moyo wathu ukhozokhala pena pake. Ayi sindomuona. Anthu osewa mwatchulawo sindichula dzina la kuti uyu koma paliena anayesetsa. Koma mukakaona anthu amenewa ma president tiyambe Kamuzu. Mene Kamuzu amachoka ana ndi chuma chochuluka bwanji ngati munthu nanga ifeyo tana ndi chuma chochuluka bwanji ngati dziko. Musiyeni apo. Bwerani kwa Bakiri Muluzi. Abakiri Muluzi mene ankalowa mene momo anthu aja ma president aja akamalowa tonse timadziwa zoti awa ali ndalama zochuluka mwakuti nyumba yawo yakuti ili kwakuti koma pozachoka wina alisamachoka atalemera kwambiri pene pacha. Palibe president amene mungandiuze ine wa Malawi muno amene achoka pene pacha asali munthu olemera. Masalale awo timadziwa. Si masalale opya oti munthu yangathe mpaka kuzimangira chinyumba cha ufumu ayi siotero. Koma kamazochoka pa mpando for example tingotena Bingu Mutharika. Bingu Mutharika andindata that's a serious property. It's a palace. Nse watala opita umene kwako. Chinthu chicha kuti muchiwerengere in value
koma ife tinazolowera kuti ma president amatero paka pa president amalemera basi amachoka amabwera wina amalemera amachoka ife timakhabe chimodzimodzi and anthu amene wawo kuti akhale pa president timapasa kuti ndife president ndipo tinazolowera tili ngati ma robot amatika ngati robot amakoka zoseweresana zija mukakoka basi timasangati wasankana kuti ima tilira ife boma linalilose sitinakhalepo ndi boma loti anthu sanalire ilili kuti libwere anthu akumalira ayi tisinthe kumakamacha kumisewu kuthamanga kumisewu linabwera panopa anthu akulira olo ililira titachoka labwera lina tiliraso anthu amene wawa masankhidwe ake tikamasankha sindimbamvetsetsa kuti nchifukwa chani ife timasankha motero ndeu ukandifunsa kuyankha funso lako alipo pagulu ilili ayi ine palibe amene ndine ulawo ndipanga impress palibe amene ndipanga impress unayankhulapo kuti ena anayeserako anayesetsa ndi atiwo oyesetsawo ninkanena kuti sinthu zino anayesetsa ndi awa ine ndikukamba in general ine sindili mbali ya chipani china chake kamene mbali ya munthu wina wake awa ndikukamba kuti my honest opinions nde it's an opinion nde ndikanena kuti koma wina wake kwa ineyo anayesetsa alipo wina wake amene anayesetsa koma sindimochula chifukwa mwina zikondweresa chipani china kuti ndi family tikayesetsa koma tikambe chilungamo as a nation ngati dziko we've been people who are not serious tizekamba chilungamo dziko lathuli kumene lulowerapo ku oblivion kosadziwika kuti ndi tulowera kutiko timangokhala anthu odandaula boma linali lonse anthu amangodandaula kuyambira ulamulo chipani chimodzi kuzafika mpaka anthu akungodandaula especially ifeyo achinyamata tikakamba za achinyamata ine ndimaona ngati kuti achinyamata kumalawi kuno satengapo mbali kwenikweni pa nkhani zoyendesa dziko chifukwa mukati muonesetse let me take you back in history kuyambira ku Zimbabwe kumene kuja kunali Robert Gabriel Mugabe got involved in the affairs to do with governors kumani pana ndazungwaje when he was 36 years old ineyo panopa I am 34 I'm turning 35 mukapita ku Mozambique kunali Samora Machel he got involved when he was just 26 years old ndio anali mwana kwa ine Samora anali mwana kwa ine mena amayamba nkhani zoyendesa dziko mukapita ku Zambia kumene kuja kunali Kenneth Kaunda was just 40 years old when he became president. He became president at 40. Mwalimu Julius Nyerere became president at 40, if not 41. Nelson Mandela went to prison when he was a 40-year-old person. Kunoko, kutindukuze ni president osewa ndachulapa. Number 1 Kamuzubanda. He became president when he became prime minister wa Malawi when he was 51. Bingu wa Mutharika became president when he was 72. Bagiri Muluzi became president when he was, I think, 62. But everybody is just above 50. You talk of Peter Mutharika, became president when he was 74. So now model kunoko ya muntu ina running for presidency. Muntu ndwaza ka 40, 41. And we are now in 2025. And hawa amene amalipa ndazungu anali at 26 years, 33 years, but they believed kuti sogola dziko lawo lili manja mwa iwo. Koma Bagiri Muluzi atupere Muluzi anabwera anapanga contest koma zinawavuta ali about is it 35 or 34 they about 35 36 Now tikakamba za anthu ngati achina atupere Muluzi they have serious models in their life bambo yake munthu anali president now anthu awo ndikuwatchula abawa sikuti bambo awo anali president kapena ndi anthu ongodziwa kuti ili ndi dziko lathu ndi anthu oti they're just concerned. We should just be concerned people. Nakambaso kuja ku nyumba ya chifumu nena zokuti we lack a deep sense of ownership. Anthu akuno dziko la makhala ngati sirawo. Ngati ula libwereka ena mpaka mane ine sindingapangire chisa sindingavote zimene zimandikhomodwisa. So ulo mukapanda kuvota ndi mupita dziko lake liti. Lanu ndi lomwere. So ifeyo nimuona ngati kuti we should really develop a serious sense of ownership. Dziko li ndiratu. Ndalama zimene zimabedwa mboma. Anthu abandalama zambirimbiri anthu timamva ife kuti anapita ku court agamula kuti anapezeka ndi mlandu wakatangale and court lampanga convict kuti munthu uyuyu anapanga adi katangale koma ayi kuona munthu uchi akuyenda naye ndetu akudutsa pa magalimoto zopuma chifukwa chani zinthu zathu tikakamba za judicial system health system pali zinthu zimene zili manja mwa boma kusunga chipeza cha private court tikulibe private ndeti dalira kutiko munthu olemera akamangedwa anganena kuti ndipita court ya private sangapitero sizili ngati chipatala umasankhatu ukakhala ndalama utopita moyo wathu ngati ulibe kupita kugwinzi koma court yathu ndi imodzi imene timadalira olemera osauka onse ambira court yake imeneyo police ndi imodzi kulibe polisi ya anthu olemera kuti anthu olemera kala kama mangidwa ndi polisi ina
polisi yawo ndi yomweyo. Ndiye kumene kujako ngati anthu olemera ali pamwamba above the law, then there is no hope. There is no hope. You also mentioned that you are confused. Can you just shed more light on that? Why are you confused? We are in a confusion. Confusion yathu zinthu zathu sizikuyenda bwino. Zinthu ngati sizikuyenda bwino, you are going to end up being confused. Kodi panopa titati mawa tivota, sikunena kuti ine ndingavotera ndani. Koma nkhani apa njomanena zoti munandifunsa kale kuti ma president osewa who is impressing you. Kodi anthu amene ayimira apa ndoti ambiri wanayimirapo kale, ena anayendesapo kale bomali. Anthu akubisana ndi amene nde wewe kuti usankhe nkumasankha kuti usankha ndani, confusion imabweratu. Because you want the better choice. Now if you can see and you are not seeing the better choice, aliyese wamuyesapo kale. Ma MP athu anthu ambiri amene ali parliament mja anthu ota ndale apanga kwa zaka. Lero adi mulandu ora na bandala mamba mawa tamva zona nasokoneza zawo, but we still have the same people to pick tisankhe kuti you pakati pa anthu omwewo. So there is confusion. I'm confused. So anthu ayambapo kutuluka awa kuyimirira ngati president, awa ku DPP kuli apita Mutharika akuyimirira ngati president analamulapo dziko lino, pano achakwera nawonso akupanga contest mu September mu, kuli atupere muluzi nayenso akutulukira chisankho chake chomwecho. Kuli Afford Chihana, Enoch Chihana, kuli Akabambe. You are telling us kuti you are confused panthu osewa amene atuluka kuti akufuna apikisane nawo chisankho cha pa 16 September, kuti usankha uti sukuonapo munthu amene angathe kutichosa dziko lino paja pamene ukunena paja ndikutika pamwamba. Anthuwa, in my opinion, mendikunena nthawi zonse awa ni maganizo anga, aliyesa ndi maganizo. Maganizo mwanga ndikaona history yathu imene tionetsera ikungoonetsa kuti ifeyo chiyambireni timangosankha molakwika. 1994 Bagiri Muluzi, kuzalowa ma 2000 kwabwera Bingu wa Mutharika, kuchoka Bingu wa Mutharika kwabwera Joyce Banda, kuchoka Joyce Banda kwabwera Peter Mutharika, kuchoka Peter Mutharika. Koma ni nthawi imene iweyo Leah ungandiuze ine kuti ife ndene nkangosa tinali bwinobwino kuti apa nde tikuyenda. Pena pake basi tipeza ndife anthu olira, anthu osokonekera, confused people. Panopa sindikukhulira kuti ifeyo ndifede anthu okuti tili straight, we are not confused. We are very confused people. Ndimafuna dog muliyankhe fusoli bwinobwino kuti munazaka mbapo zokuti patsogoleri you are confused for simukuona kuti kodi tingalowere kuti pama contestants amene abwera pakadali pano amene akuzapikisana nawo pa chisankho cha 16 September. You are still confused, simukuonapo munthu amene angathe kutichosa dziko li pamene tili pano ndikutika pena pake. Kuliyankha funso lakolo mwa chindunji. Pano sindikuyena kupanga endorse munthu wina wake kapena chipani china chake. Pano ndikukamba za ine. Nde ndisanene kuti koma ndiona ngati wakuti imeneyo timati endorsement. Nde ineyo I am not ready in this program to endorse anyone. And I don't want you to endorse anyone. So komano iwe pa maganizo wako ngati ndala nthawi kuti wakuti ndamene ndimuonako ngati. Now that's an endorsement. That's not what I want to do. Without mentioning names. Ndimafuna utiuze kuti wewe ngati wachinyamata you are saying you are confused. Kuti sukuonapo munthu pa anthu amene mwina akubwera kutsogoloko nazo kuti awa ndamene ngati chose dziko lino pamene tili nkutifikisa pena pake. Ine ndimakhulupirira kuti posankha mtsogoleri without mentioning names. Ndakumva. Ine ndimakhulupirira kuti anthu mukamasankha mtsogoleri kaya musankha wa pa chalichi, kaya musankha wa pa skulu, kaya musankha munthu otsogolera mpaka dziko, muziona background ndi mmene atsogolera masankhidwira. Simaona kuti ndalama zambiri ndi ndani kapena chipani chachikulu chili ndi ndani, koma background ya munthu nditi. Unfortunately zioneka ngati kuti zisankhozi zikamachitika it's a popularity contest. It's no longer a contest of ideas kuti anthu awa wanzeru ndi ndani amene angatsogolere ndani, koma zimaoneka kuti amene ndi chipani chachikulu ndi ndani kavotedwe ko chipani ichi nchakumwera manambala ambiri apatha kwina ifoti ADPP amachokera dera ili. So pano ine ndikamaona anthu akamavota choncho ndimaona zoti izizi people are not checking backgrounds. Akungotengera ine ndinokutcholo ndimavota chipani chawo chawo, ine ndikukasungu ndimavota chipani chawo chawo, ife ndakumpoto ife nda Afford. Nde ineyo kunene chilungamo, this is not a contest of ideas. This is just a contest, a popularity contest. Who has more money, who is more popular. Basi. So kuona hapo iweyo.
mwina amene ndingaone ineyo nkupeze nkutheka kuti mwina kachipani kawo kakang'ono chifukwa munthu mwamamucheka background mmacheka anabapo aye awo anaba nkhuku momwe iye amtete sauze kuti makiya khola khale ndiwo chifawa kuti anabapo nkhuku kamodzi so pano anthu awawa mukuwatchulawa pitani mukaone ma backgrounds awo chifukwa anthu asikulango tulukira lero anthu ena amene pamagwira ntchito kwakuti pitani mukafunse umene kwa awagwira ntchito kuno zinaenda bwanji mukamva ndalama zakuti zinasokonekera mu mmene awo anali pampando amene munganduzene kuti ndimvotere kuti akhale mtsogoleri ayi awa nanga mungasankhe ayi awana khalapo mtsogoleri kale ati mtsogoleri makunali mavuto anje ati naona mavuto akuti okay sinangasankhe okay awa ndatsogoleri kale awa maziona bwanji ndaona mavuto akuti ndipo mazakhala munthu wina wake mupita mukamva zoti munthu uyu record yake check bwino china yonse chinaenda bwino mamwe apa ngatik ma box yonse tik the man runs mtsogoleri wathu akhala oyo koma unfortunately it's a game of numbers here it's a game of popularity ochuka ndiyawo chipani chachikulu ndi chawo anthu ovota angovota kuti uvotera chipani chifambo dzamva anthu ena aona zoti ine ndino congress basi patavota patana orakha kuti munthu amene alutsogolo ndola kuya amvotera anthu ena nda DPP orakha kuti munthu alutsogolo ndola kuya amvotera. Doc, I want your yes or no. I will take the same question again in English. Among the people that are contesting, among the people that have come out to contest as a president in this country on 16th September, are you seeing any among the contestants? There must be someone who is better than the rest. There must be someone who is better than the rest. All I would advise people is to do a background check and get someone who is better than the rest. You said, but you have hope. I do have hope. Can you just clarify on that? If you lose hope, then you are lost. Then that's the end. But when you have hope, you keep going. So that's what I have. I have hope. I have hope. That's why people should go and vote, because we are hopeful people. We are hoping for tomorrow. So it's as simple as that. We keep going because we have hope. Tibwere pa zinthu mmene zikuyendera mdziko muno ngati wachinyamata mwina ukuona kuti chuma cha dziko lino chikuyenda bwanji pakadali pano. Chuma cha dziko lino, I will not speak like an expert in economics. My understanding of economics is just elementary. So I will tell you kuti nditapita kunyumba ya chifumu kokakambirana kuja nazaona kuti mafunso ayambirira mwina 5 alesa amangwamba za ngongole alesa kufuna ngongole. Now anthu oti akufuna ngongole oti alibe ndalama tiyambire penepo chabwino. If we're going to give 100 million to Tom, Dick and Harry, aliyese hands ndalama zitazipeza tengani ngongole. Now we must look at our buying power. Mana uno ilimo kodi wete kupasa 100 million wakuyamba business ya tomato alipotaka kugule wewe tomato wako chifanga tisagula ndio yosubweza so ngongole zithera pompo. So pana anthu ambiri amene atenga ngongole unali anthu data anthu sakubweza ngongole. It's because there's no buying power. Mu economics muja mulika chinthu kana kamati PPP power purchasing parity kunoko ndiyo tani tayanganani nde anthu achinyamata kamangoti ndifuna ngongole oyo tikupase ngongole ukakamba business kaya nkhuku alipo anthu otakagule nkhuku iwe pano patukamba zoti anthu andandana ku stadium akalandira chimanga wina utenga ngongole akamugule ndanda ndoti anthu awosa kukanika olugule chimanga. Our people are asking for chinthu chaching'ono chimene afuna anthu athu ndisima tu basi nsima inieni anthu athu they're not asking for my skyscrapers as of now. So sikutafuna sausage, bacon, juice ayi anthu pitani komwe afunse kuti angofuna ufa ndengati tikukanika as a country kwapasa anthu ufa olo mumpasa wina wake 100 million akamugule ndani. So mukafusa za economy, I don't think this is a sound economy. We're sinking. Period. Pali zinthu zambiri zimene boma ili latonse linalonjeza likulowa mboma pa nkhani zotukula achinyamata 1 million jobs tizakhala ndithu ndi mafakitale osiyana-siyana amene tizalembe ntchito achinyamata zagwira ntchito kumeneko kutukula dzikoli ndi zina zotero. 5 years down the line ukuona kuti achita bwanji kumbali yotukula achinyamata mdziko lino la Malawi? You are confused. Of course you're talking to a confused man.
I'm very confused about how the affairs of this country are moving. Moti sukuonapo chilichonse chabwino. Munthu akakufunsa kuti ukuonapo chabwino usamachita kuganizira kuti uchione. Chabwino sukuganizira. Umangonena kuti icho ndachiona. Tingokamba for example kumanga misewu. Kunokota una misewu ine sindimakhala kulino kwewo. Koma ndabwera ndaona misewu ya Nyuwani. Misewu ya Nyuwani iyo ine I was interested kuti awani makilometers angati. Misewu imene tamanga ngati dziko. I'm not sure, I don't have the exact number, but if you go and check, I don't think it's 100 kilometers. Probably maybe it might even be less than 20 kilometers. Ndemo nduze kuti pazaka 4 ngati mwamanga misewu ndingokuza nolomota manga 50 kilometers yoka pazaka 4 panga divide kuti ndekuti chaka chimodzi ni mwamanga ma kilometers anga. On the paper it's about 1,400 kilometers. 1,400 kilometers? The whole country. That has been built? Work in progress. Work in progress. Yeah, ine ndikamba za work in progress. Ndikamba za zimene zachitika. Ndeno ine ndikamba za mulilonge muno. Kuti misewu kuti mwamaliza mukuyenda palibepo simukuonapo chigredala simukuonapo anthu akugwiragwira ya. Kaya 20 kilometers kaya 50 kilometers we can do a check later on. Koma ndimene zotite tiziwerengesera pachaka kuti ndoti fetu mwamanga misewu ngati dziko limamanga misewu yaitali bwanji pachaka chimodzi. Opeza zoti maybe ifeyo mwina tikumanga 5 kilometers ero. So mundiuze kuti ifeyo as a serious country tikumanga nsewu pachaka chimodzi or 10 kilometers. Kunthalire unapita na kunthalire there was a serious issue. There was just like a drift what anthu amakanika nthawi mvula kudusa. I drove from my house in Blantyre. Nobody gave me fund. I went to see kukaona sewuti. I was shocked kuti sewa chiti panthalire so nakhale kutala chambireni. Chiti panthalire nene maimva pa radio nthawi yazisankho all the time. Chiti panthalire wenya ndi mamva amene kucha anthu amene osanaona kutala. I met a woman there who was about to give birth anabwera pa chipatala under 5 clinic. Pali medical personnel mmodzi. They could not help her. Chipatala ndi under 5 koma kwenika ende mtunda kuti afike kuchitipa kuboma anaberekera panjira. Now zimene zokuchitika dziko loti lakhala zaka 60. Anthu akusowa nsewu watala. Anthu kulibe chipatala kwawo akuyenda basa kuberekera pachire today. Ineni makhala kuchapi ma heights of Blantyre. It's as Blantyre as it gets. Right next to Nyambadwe. Ndimendesa gamo mama nimeona anthu anyamula madzi pamutu mtown. Amatenga madzi kwina kwake kupita nawo kwina kwake. Ku machinjiri ku Blantyre kuli malo oti kulibe madzi. Lero zikamba zoti dziko muno muli anthu amamwa madzi apansi mu mtsinje kumakapa. Anthu angati? Anthu 21 million. Population ya anthu 21 million. Kadziko kakang'ono. We always saying kuti dziko lathu is landlocked. Rwanda is landlocked. So 5 years down the line, boma iliratu ose ukuona kuti lachita motani kumbali yotukula achinyamata mu madera osiyana-siyana. I am not an expert in everything. And I'm sure kuti the information that I have, I like reading. My budget review, 2023-2024 budget review, my government. I download those things and I edge and my internet and on Facebook, but my video. No, go there. I'm Minister of Finance. You find their website. Information is free. You can get into the wearing a drama and from a budget approval and you know. So if you ask me for some Songalori Ajinyamata at Wukabranji, I don't think I'm qualified to say Ajinyamata at Wukamodere. Koma umawerenga budget wakhala kwaona kuti kodi boma laikamo ndrama zingati mbudget ya chaka chino zotukulira Achinyamata. Izi ndi zimene zachitika kwa Achinyamata, boma ili lalemba ntchito anthu ochuluka motere Achinyamata. You follow all those things. Not all, but I follow zimene ndatsatira. Yeah, zimene watsati, pa zimene watsatirazo. Ukuona zokuti boma ili lachita zotani potukula Achinyamata versus zimene analonjeza kuti achitira Achinyamata, including 1 million jobs. To be brutally honest, iwe Leah, ngati umakhala m'Malawi muno tsiku ntsiku kudzuka nkupita kuntchito and iwe ndi munthu oti you handle information all the time. Nkhani tikakamba za 1 million jobs, anthu mwafusapo kuti ntchito 1 million zili kuti anthu kumangwa kuti osakamba bwinobwino. So pano ine ndamene akuonera nyumba yako ndiwe wemwe tonse tikudziwa zokuti za 1 million jobs
anthu amayankha kumanena zoti ata pa 1 million paja tapangako create mwakuti but this was a promise kuti tibweretsa 1 million. You see, when you promise people kuti tibweretsa 1 million, just bring 1 million. Ine nanena kuti nthawi ina sibwino kufotokozera kwambiri than kungoonetsa kuti chinthu nakuza ndi ichi. Nakuza kuti manga masukulu atatu ndi awa. Nakuza nino yokuti mtengo izotsika watsikawo. Basi tu, you don't have to explain so much. Nde ukatifusa zokuti achinyamata apindula bwanji. Ineyo sina umalepo ndi achinyamata amene akuoneka kuti apindula akusangalala. Koma wina aliwo kunja kusunda kumana ndi nyamata wina aliyese. Ine kunyumba kwake komabwera anthu nthawi zonse kudzapempha chithandizo. Amakhala achinyamata, amakhala anthu akuluakulu. Anthu amenewo palibe amene ndiuza kuti akupindula, akusangalala. Hayi. Iyi ndi Zodiac Exclusive ndipo program yathu ya lero tikucheza ndi Patience Namadingo. Yeyi ndoyimba amagwira ntchito zachifundo komanso zina ndi zina. Takhani pomwepo. Tikulandirenso ku program yathu ya Zodiac Exclusive. Program yathu lero tikucheza ndi Patience Namadingo. Timakamba nkhani ya chinyamata kuunguza kuti kodi muzaka 5 zimenezi panali malonjezo ochuluka okweza moyo wa chinyamata kuphatikizapo 1 million jobs. Nde umafotokoza pamenepo. Ndimafuna tibwere pa nkhani ina yokhuzana ndi kumanga masukulu, kuphunzitsa chinyamata maluso osiyana-siyana, zonsezi ndithu zinali mu manifesto ya tonse government. Pa zinthu ngati zimenezi iwo umacheza ndi achinyamata, umayenda madera osiyana-siyana, kunja angakhale kuno ku Malawi. Zimenezi ukuziona bwanji? Ndimaganizira mozama. Kwena kuti kodi mafunso awa ndikuyankhawa. Ndingayankhe bwanji mongo chiyika ngati chimpira chimodzi. Vuto lina lalikulu limene lili kuno kwathu ndili chapa chizungu amati lawlessness. The level of lawlessness in this country ndiyo dabwitsa kwambiri. Kuno mzaona kuti anthu panopa nyumba zawo amatha kumanga pena paliponse. Kuno kuti longo muli ndidera lina mmati Kashigete. Kukashigete kwina kwake ndi ku 49 kandi kuti kuli kwina kwake anthu unduze ndiwe kuliko kwina kwake anthu amakuchita kuti kukashigete. Ehe, ukaona zinthu ngati zimene zozo kumapeza zoti anthu akumanga nyumba ku Blantyre nthawi ya cyclone. Nyumba zinagwa kuphiri kuja anthu kumwalira. Malo ngati amene aja definitely boma linakaniza kuti anthu samamange nyumba umeneji. Koma there is no enforcement. It's lawlessness. Anthu sumangasiye kuti azipanga as they please as long as you have power. Chifukwa ndimezi muonekera kuti anthu okhangata masido kuti azipanga zinthuzi cholinga kuti anthu ena akakhale ndi mphamvu. Ine kwa ine that's not a definition of power. You need to enforce. Anthu akudula mitengo. Kena kuti hey global warming but who has caused it? People anthu kunoko ngozolowera. Panopa tukamba pano leya ku Blantyre sindudziwa kulonga kuno kuti situation yanu ili bwanji ya njinga za moto. Anthu anjinga za moto a traffic akuyimitsa munthu wina kuti sanamange lamba ndikumamulipiritsa. Apo ndani break koma pomwe pakudutsa munthu oyika matumba makala 5. Panjinga pajaso sakukhaso pa mpanda okhala pa tanki paja wachita wayendekera ku mahandulo. Akudutsa pa road block, munthu akudutsa pa road block yonse. Mukuyenda mu traffic ku Blantyre misewu yambiri ni ma one way. Ukupita the opposite direction kubwera wanjinga akubwera so naye the opposite direction apo tiso alipompo. Lawlessness. Yadzadza kwambiri dziko muno lawlessness. Ndezi zimene zija zimapangitsa so kuti corruption ikale high. Now we have become a corrupt nation. Now corruption is very deep. It's not a surface thing. If I kuti kamangamba kuti ziphuphu anthu amakozona rupa mwamba pa table pa kuti aziphuphu ndi mina nkupatsa wina wake ndalama kuti ndithanze chakucha. Iru ziphuphu zimene. Corruption imalowa nkati. Kuti kwa anthu aja kuli kudula mitengo. Zonsezi ndi corruption yokhayoka. Chifukwa wina wake ndosagwira ntchito yake umeneko kuphiriko sagwira ntchito yake. Ku Ministry of Forest wina wake sakupanga ntchito yake. Ninkana anthu angodula mitengo. Anthu angootcha makala tukudutsana nawo. Ku police sakufuna kutero. Nde maphunziro zimakapanga affect mpaka maphunziro. Maphunziro athu quality yake ndiyo tani. Quality of education matters. It doesn't just matter what my schools is now tangomanga 50. As a position ya munena wambibiri koma quality yake ndiyo tani. Ratio ya position ndiyana ndiyo tani. Kunoko kuti ma classroom class imodzi ana ka 100. How position ndi munthu mmodzi.
munthu mmodzi how you concentrate pa mwana kuti uyu samamva bwino chifukwa ndifosiyana tonse sitingaphunzitsidwe. Now I'm coming back to the education issue. Tonse sitingaphunzitsidwe ngati munthu mmodzi. Timaona masukulu anzathu kumayiko amene timapita ifeko amatopanga identify mwana uyu samva kamodzi umeneka kuti umuze zinthu kawiri katatu ndi amamva uyu subject isachita bwino so makampange force kuti azipanga studies izi ife kunoko tonse timangotengedwa anthu 100 ndikuyikidwa apa ndikumangokuwa hey kaya wina sakuwa nawo ino simukuona pomaliza pamenepo tiyeni osati tiyayesa akhoza 48 ena osana khoze zatha anthu amene ajawo aphunzira mosakhala bwino ati amakafika ku secondary amakafika ku school zako kachenjeri anthu amene ajampaka yena amakandira ma degree ena fetu tibe degree degree fake ali bambiri bya ma degree eni koma ndanthu osaphunzira. I can tell you I've had conversations with people madaba kuti munthu yuya kuti anali kuchanko. So is this how munthu ophunzira amaganizira? Now timapita Malawi are people who can't express themselves. Ine ndaona Malawi ambiri amalephera kulankhula. Go mukakumana ndi wina lese ma Americans they express mwana wankulu they can express themselves. A lighter conversation koma uziwa zoti munthu uyu understands kuti ndi munthu wa moyo ali ndi udindo pamene anthu akwathu anthu ambiri are not able to express. Ino ndine pano tujeza because we can express. Kunyumba ya chifumbu chanati tanakuja we needed people who can express. Then we're going to move forward. Expression language kulankhulana chonchi anthu amayankhulana koma kunoko nimaona ngati kuti expression imati ichepekera pa Zambia hapo mpapa I can hear people expressing themselves. So ino munali konko mumaona kuti anthu ambiri amene anali kumene kujako samakwanitsa izi zimene inu mukuyankhula basi. Kodi tikatitu expression sikungonena ndofuna ngongole alise zimene zathonena kuti ndofuna ngongole koma there must be art in the expression kuti munthu understands kuti moyo ndi chani. I'm telling you mziko muno muli anthu oti samamvetsetsa why they are alive. Ndinkane timatha kuika anthu akuba kutibera kupita ku court mkwasi anthu aja kuti aziyenda amongst ourselves. If we come out there's no problem because we can't express. Ine ndunena izi because I can express myself. So kuti ndizijemerera kuti ndimatha kuzipanga express koma ndikunena zokuti I believe kuti anthu athu anakhala amatha kuzipanga express bwino would have developed. So of all the issues that you raised pamaso pa president, were you convinced with the response that you got from the president? Inetu wa president ndiona anthu akunena zambirimbiri kuti sana muyankhe sana mukamvesesa zimene manena. To me I was not asking him a question. Inetu wa president ndimangowadziwitsa kunja kwa president kuli anthu akwiya sifuso limene then nazaika parable na fotokoza pamene paja verse ya Bible kuti Yesu atafusidwa zinakhala choncho. Luka 7 verse 22. Na fotokoza kuti Yesu atamufusa zinakhala choncho. Then nano ino titata kufusani kuti ndinuyo kapena sino Mungu eneka kuti mukutionetsa kapena osatifotokozera pamene popo ndamaliziramo iwe wamva pofuso chifonde nafusa nkuyankhaso ndeka kuti ndimaona ngati kuti choyenera anthu akafusa kuti ndi kungoonetsa. So ineyo I was not offended. I honestly find the president, my opinion about the president, our current president, I find him to be, he comes out with an aura kuti ndi munthu wabwino ndikamaona chifukwa president anzanga sincheza nawo ina president ndimangowaona ku function ine ndimba gitana nanga tsogolo president akhala president akuyankhula kusona ine ndayankhulapo koma si munthu oti ndinachezapo naye ndikaona president athu ndimaona ngati munthu he comes off as a good person koma ndimaona ngati kuti vuto limene lakula azitsogoleri amazungulidwa ndi anthu oonamiza anthu abodza. So pano muganize kuti a president azungulidwa ndi ma minister umene kucha. Now let's just say kuti munthu azungulidwa ndi anthu 70 anthu 80 anthu 70 pa anthu 70 pacha anthu 60 akuuza zabodza anthu 10 akuuza chilungamo. Munthu ndi munthu always mwina peno umazaona ngati anthu 10 wanda abodza anthu osewa ngakhalula anama mwina so kwachotsa kumene anthu 10 amene akunena chilungamo. So nthawi ngati manager kuti tsogoleri watifunsa kuti muze maganizo ine ndimaona ngati pali kamawu kena ku Africa kuno amanena zokuti wise counsel makes a good king. Olafumu atakhala ndopanda nzeru koma ngati pali anthu olangiza anzeru amatuluka tukanena zinthu na fumu anthu amene fumu ndi anzeru ifa kuti kuseri kuli anthu amene akunena za nzeru. So pano mukazaona kuti zinthu zikulakwika nthawi zina sa mfumu ndi anthu ena ake angozungulira pamene popo akunama ndi ine mmene muja ndinazipatula ndekha pagulu la anthu mamiliyoni
amene angakumanira president kumangofunsa zinthu zombwambwana kapena umangowauza zina zoti sizithandiza wina aliyense. So iwe cholinga chako sumafuna umve a president akuyankhayi zimene zija iweyo umangowaonetsa mmene zinthu zilili kunjaku. Ine ndimangowaonetsa sinimafuna kuti andiyankhe ineyo. Ine ndimangowaonetsa kuti zinthu kunjaku zili chonchi, ine opinion yanga mmene ndionera zinthu zimene zitere. Komanso mmene muja ine ntayimirira ndimauza achinyamata amene mmene muja kuti mwayofunsa funso ndemufunse zenizeni. So coming to the last part of your question, yonena zokuti a president you should be able to show, not explain. Musona moja simunapitira kusona. Unaona mojani? Did you see a leader showing or explaining? Yeah, pachana nakuza zoti I don't want to dwell kwambiri on the sona. Za kusona zachitike zimenezo. Koma munali kumene kujefa ja sona. Ine nali kumene kujefa ja State of the Nation address. Ndipo natengapo mbali kumene. Natengapo mbali chifukwa natipatsa mwayo kuti nditakulankhula. Ndende nalankhula. Ndende namba so kumvetsera sikuti nditalankhula na nyamuka. Namba so kumvetsera zimene anyamata ena. Kumene kuti unali nyamata wina yankho seunda. Anafunsa so mafunso ogwirika andi. Chifukwa kunjaku zooneka ngati kuti anthu angondipatsa ine moto. Kuti anayankhula. Kunali so yankho seunda. Anayankhula zinthu zogwira mtima kwambiri. I urge you kuti mukaone funso la mafunso ayankho seunda. Anayankhula zinthu zogwira mtima. That to answer your question kuti did he show or did he explain? Cholinga chakusona kuti asina yoti he must show us. Cholinga chawo chinachoti amve maganizo athu. Ndeine napita kuti akamve maganizo anga, akamve so maganizo anyamatawa. Siku limene John specific desi napita ndikaone china chichonse. Ine napita kuti afuna atimvere tipita. Ndeni napita wakambirana. No, ineyo funso langa lino likubwera pa zimene munapitira kuti you went there following sona imene president ana fotokozera mu nyumba ya malamulo. Were you following zimene a president analankhula mu State of the Nation address? Yes, I was following. So ukatenga zimene a president analankhula mu sona zokhuzana ndi achinyamata komanso dziko lino in general, mmene ayendetsera dziko lino, zitukuko zimene achita ndi zina zotero mu zaka 4 zapitazi. Did you see a leader explaining himself, kapena showing what he has done? Taking your last part of the question, mene unali nenera moja pa Luka 7 verse 22. Leah, I will tell you what the act of showing. Kodi anthu ataona uloni kulibeho. Ndujezano ndino dogo ndufuna yes or no. Ndenda kuuza. Kuti munaona mbali itiyo. Sinanga munauza president, you should be able to show, not explain. Edu. Ilero limene lusukuti ndimauza kuti inuyo muzionesa msama fotokoze mango fotokoza kuti ntsogoleli. Amangoonetsa. Sajiro fotokoza kuti onani apa onani apa. Mandipetsera. Ndeti kakamba za musona kuti munthu wapita ku parliament, let's say kuti fotokoza kuti ndamanga sewa kuti wakuti. Okay. That's not showing. Mandipetsera. Olonse kuti akhalapo undipetsese pene popo. Ndamanga nyumba kuenera. Ndendapita kwena ndoforoza rai ndamanga nyumba kuenera sikuti ndi undiwonetsa. Kuonetsa anthu amaona kuenerako kuti uli nyumba. Mandipetsera. Ndawo ntaka kuti sininabwere uzanena koma nyumba anthu aitani ayiona. Ndawo katifusa kuti parliament amaonetsa kapena amafotokozera. Ine pene popo sindingakuyankhe. Chifukwa ngati zinthu zimene amafotokozayo ngati ziliko kunjako basi ilo anthu akuziona. Period. So sakuyeneka so kufotokozera. Yeah, kufotokozera watafotokozera koma zinthu sizikuoneka. Ehe. Chifukwa ukafotokozera kupeza lupa kuchuluka mawo koma ufuna ufotokozebe. Ndawo lumene chinthu chokulibero. Tikatenga funso lako, iweyo utakhala pa mpando pamenepo ngati mtsogoleri wa dziko, walamulira kwa zaka 4, nde ufuna nolankhule kwa anthu ako. Tikalitenga funso lako lija, mene unalifusira lija, kuti as a president mene Yesu anayankhira kuti mukamuuze Yohane zimene inu mukuona. Iweyo ukhala president. Osati zimene Yesu yamaona. Ayi, zimene anthu wakuona. Akuona ndi yani. Iweyo kukhala president, kuti you have been given that opportunity, you are in that parliament, you are telling the people the State of the Nation address. Machitidwe ake nakakhala otani? Yeah. So pano tukukamba za mtsogoleri pano. Nakuwuzani baza kuti nthawi yasona naona kuti anthu amayankhula kukhangatsa yankhula za mtsogoleri. I respect the office of the president kwambiri. Because whether you like it or not, that's our president as it is right now. Kulibeko president wina amene akulamula anthu ena ake ka segment ka anthu ena ake. It doesn't matter when wachipani chanji wachipembedzo chanji umachokera dera liti. President wathu
ndamene tili naye achakwera ndi president wa dziko lino. So pano iwo kandifunsa inenso ndikuyeneka ndiyankhe mochenjera pa ndikukamba za mtsogoleri wa dziko. Ukuyeneka ukambira mochenjera ndikukamba za munthu wina wake ndikukamba za mtsogoleri wa dziko. Ndai iwo kandifunsa kuti ine nakatani ine I don't think it is in my right sense kuti ndizizifanizira pano kuti president anamakachonchi kumene nakayankhula chonchi, you understand? Mene anayankhula president ndi mene anayankhulira president. Ine ndilibe so opinion yokuti ine pamene popo ndakayankhula no motere kumene koko. We have one president, and that is not Patience Namadingo. That is Dr. Lazarus Makata Chakwera. That's our president. Tibwere pa issue ya transparency and accountability. Yes. That's one of the issues that you also tackled in your explanation. You have said, Kuti, you didn't pose a question to the president. In your explanation, you also explained the issue about corruption and transparency. Kuti mdziko lathu lino zikuoneka kuti aliyesa kungoti ine ndithamangire kundaleko kukhangati kumeneku kuli ndalama zochuluka. Kuli anthu akuba usati kuli ndalama zochuluka. Kuli anthu akuba kwambiri. Muboma iliso aliko. Maboma onsewo atu. Kuna anthu akuba kwasewo. Mpaka pano alipo anthu akubawo. Kodi tikakamba za zitukuko zimene zikuchitika. Namva mphekesera kuti ku Rumphi ngati sikukalonga, I think Rumphi. Kuli nsewu kumene koko on paper nkhani ikambidwa ndi 18 kilometers. Koma pa ground ipo pali 1.8 or 1.8 I think. 1.5. 1.5. Then you know, are you telling me we are serious? Sikuba kumene koko. Iwe ukamanena kuti ndikupanga chakuti koma kupanga mongo namizira kungodondezera ti madontho dodo. Now ndikakamba za anthu akuba tiyeni tisaope tikambe chilungamo. Anthu andale ambiri situti onse. Chizungu chake tena kuti most of them ndi anthu akuba. Chilungamo chake ndi chimenechi. Most of them. Ine ndimanaza kuti mundale munakhala anthu abwino ochuluka kuposa anthu oyipa. Tinakhala ndi mavuto ochepa. Koma chifukwa chakuti anthu oyipa ndi ambiri kuposa anthu abwino tilizo ndi mavuto ambiri. Ndepano ndisapyatire mawu manazo kuti aya muli anthu akuba mumu. Mmene mumwe anthu akuba muli anthu osaganiza za anthu ena. Anthu amene amaziganizira iwo eni ndi mabanja awo. That's why anthu achati maona malemera. Munthu salary yako ndi less than 2.5 million. Koma ngokhala pene paja zaka 5. Undidzi manyumba, zimagali moto, ana ako amaphunzira masukulu ako nja. How? You must be able to explain. Otherwise, ndi wakuba basi. Waba sizako zinthuzo. Ineto I have no problem with rich people spending their money anyhow. They can hire private jets and bring them to Malawi. They can school their kids kaya kuti my holiday watomaka panga ku Dubai. I have no problem, but you must be spending your money. You cannot be spending taxpayers' money. Boma ilimene linalowa ndi moto yonena kuti tizathana ndi anthu onse okuba. Corruption imene wayikamba ija kuti chimene chakula mdziko muno ndi corruption ndi wayifotokoza madera osiyanasiyana kumaphunziro ndi china zotero. So pa zaka 5 zapitazi ukuona kuti ngati dziko la Malawi tachita bwanji kumbali yolimbana ndi corruption, especially this government imene inalowa pa ticket yonena zokuti tithana ndi nkhani ya Katangale. Ine ndona ngati kuti pothana ndi Katangale ndi disaster. Katangale amene ali mdziko muno ndi ochititsa mantha. Komanso akuoneka kuti anthu amene ali ndalama za nkhaninkhani. Judicial system yathu sitha kuwagwira bwinobwino. Anthu amene akudzaza kukalowa kundende ndi anthu amene alibe woyankhulira, alibe ndalama. Milandu yake so mukayimva ina petty crimes. Anthu akupita umenewo. Milandu yochititsa mantha mdziko muno ndalama za nkhaninkhani. Anthu ake ndamenda kuzanacha kuti maonabe kuti akuti awawa mabiliyoni mwakuti. Koma ayi nditutudusana nawo mu city center ali pa magalimoto zawo zopuma akupitabe kuntchito kwawoko akupitirizabe. Nda inuyo kumandifunsa kuti muona bwanji ntchito yothana ndi Katangale. Ntchito yothana ndi Katangale yakhala ntchito yovuta. Ndi ntchito ine sindikuona kuti ichitika. Ukuona kuti sinachitike. Katangale uthana ndi Katangale? Ayi. Olo chabwino kuyesera. Don't you see kuti boma ilili layeserako mwina polimbana ndi nkhani ya Katangale? Kuyeseratu anthu akamapita ntchito amakhala akuyesera. Anthu akamayika anthu pa udindo akhala ndi pampando ino ndamene moyang'anira izi akuyesera.
koma zimene nazo kuti corruption here has become a culture. There's been an inculturation of corruption. Kunoko ndi chikhalidwe chathu. Kuteku kunoko corruption anthu amaona ngati corruption ndi anthu awa boma zimene apangazi. Kwini kulikonse kuti corruption uku anthu pansewu mwayima muli minibus a traffic akumugwira munthu kuti alibe let's say fire extinguisher kapena ma brake lights ake sakugwira ntchito. Kupezeka zokuti anthu amene muli minibus mukumuza so driver kuti tangu achuna nina yake atisiye tizipita tikuthamangira. It has become part of us to safe kuti we have accepted that corruption is just, it's normal. Kuchipatala kuna kuthandiza hayi abiruka ngopanga mwakuti mwakuti andi madziwana ndi ndani ndi corruption imene sunapereke ndalama koma anthu ukupita kuchipatala kuja anthu ali panzere iwe kuti nakanthandiza nsanga ifane madziwana ndi akuti you are corrupt. It's corruption. Ndai kuteku we have just become a nation that is just corrupt. Lero kwafusa adindo amene alipo pakadali pano boma limene lilipo pakadali pano akuwuzani kuti iyayi tayika ndalama zochuluka ku bungwe la ACB. Talisiya bungwe la ACB kuti likhale loyima palokha lichite mmene lingachitire pothana ndi katangale mdziko muno. Nde iwe ukuti palibe chimene chachitika. Kodi ACB inakhazikitsidwa liti? I'm sure you have the information. Sikuti we've always had ACB. Inachita kukhazikitsidwa kuti ithane ndikatangale. About 25 years ago. Okay, 25 years ago, if independence has been there for 60 years. 25 years ago somebody said, okay, akula kuti tiyentike bungwe lizithana no ndikatangale. Bungwe lwadalika lothana ndikatangale. Muzeso kuti kubungwe so lothana ndikatangale loso kukuchitikaso katangaleyoso. Anthu amene mwayika kuti athaneso ndikatangale kukuchitikaso katangale. Pano mukunduzero chabwino muonjezerano ndalama za nkhani kuti nozekathane ndikatangale. Chifukwa kuti bungwe lothana ndikatangale lilipo kale koma likufunika ndalama za nkhani kuti lithane ndikatangale. Katangale is a serious issue. It's deeper than we think, and I've told you this. If you don't on the surface, koma it is a culture. Ndichikhalidwe chathu Amalawi. We are corrupt people. We've been corrupted. Timalize interview yathu ndi mbali ina ya hope imene unagamba kuti you are disappointed, confused, at the same time you have hope. Pamene tikupita chitsogolo, mwina tsogolo la dziko lathu lino la Malawi makamaka potukuka. Ukuliona bwanji? Dziko lino choyambirira kukonza simisewu sizonse zimene kuganizirazi. In my opinion, choyambirira kukonza ndi anthu anaonongeka, anthu ngoonongeka, anthu amavomereza zinthu zosayenera kuvomereza, anthu akuchita zinthu zosayenera, anthu akwasiya chifukwa akhale ndi mphamvu, anthu akuyeneka akonzedwe. Anthu mmakonzera kuti ku sukulu ndi umene anthu amakonzedwa. Anthutu ali ngati mmene timakonzera bread ku bakery. Timbeke chonchi atenthe pang'ono titere kuti akhale wabwino asapyerere. Tsopano anthu aja ngati education system yathu sili bwino. All I want to see is the government engineer the education system. Anthu aphunzire civic education, anthu azikhala omvetsetsa kuti dziko limayenda bwanji, munthu utsogolere mukansankhe bwanji. Tisangophunzira for the sake of chifukwa ndiona kuti I think umalawi anthu ambiri akuphunzira kuti adzalembedwe ntchito. Tsopano ngati mukuphunzira kuti mulembedwe ntchito, you're not one with the world, you're not one with the system. Iweyo ukaphunzira ulola pando olembedwa ntchito, we must be confident in you kuti still more titokudalira utautithandiza kuvota nkupanga chisankho choyenera. Koma ngati ungophunzira kuti akupatsika paper kena kake kuti unabwera kuno ndipo iweyo utawugwira ntchito uka ku nyumba icho ndeti kulakwika. Ine ndifuna nitaona ma citizens athu ambiri otaka kuti chabwera sakugwira ntchito koma anaphunzira. Ndakuti chiwerengero chachikulu kunoko cha anthu osaphunzira. Tizikamba chilungamo. Kunoko chiwerengero chachikulu cha anthu amene siophunzira. Anthu amene osaphunzirawo ndi amene amasankha azitsogoleri, ndi amene amasankha ma MP. Anthu osaphunzirawo mpaka ena akhanso ma MP. Osaphunzirawo mpaka kalowa ndithu mu parliament yopanga malamulo a dziko lonse. Anthu osaphunzira. They have become our lawmakers. The very fabric of this nation is in the hands, the majority of us, ndife anthu osaphunzira. Ndi chimene tikuyenera tikonze nambala ya anthu ophunzira ikwere. Dziko ili lizakhala bwino. Takuona ni pakati pa mwaya mukukonda kumakamba nkhani yosintha zinthu mdziko. Mukumabweretsa ndithu mfundo zanu zosiyana-siyana
pompano mwayambitsa program yanu ya blinking. Tinene kuti muli ndi maganizo mtsogolomu nanunso ozalowa nawo mundale. Ine ndi maganizo kuti nkamadza mwalira anthu azandikumbukire. Nkamadza mwalira ndizasiyeso ijamali impact. Anthu akamadzadusa pa nyumba pangazi zati nyumba iyo mukakhala munthu wina ndipo ife anatisira izi. Dziko lino tili lino tikunjoya izi chifukwa munthu ameneyo analankhulapo kapena munthu ameneyo anatengapo mbali. Nde kuno tikamati akufuna ayambe ndale kapena adzakhala wandale timangothandiza adzakhala munthu wabodza uyu. Adzakhala munthu obera anthu. That's the definition imene amalawa nayo anthu andale. Anthu andale ndakuba, anthu andale ndabodza. Koma pachilungamo anthu andale ndo amene akutsogolera dziko lili mmanja mwa anthu andale. To share with you, Leah, I come from the lowest possible socio-economic background one can possibly think of. Kumene machokera ine. Kuti kumene nachokera kukuli anthu amene they were better than me, amene tinkaona kuti wali mtsogolo. Pano akamationa madabwa ndi munthu uyu mpaka anafika. Mpaka munthu uyu apereka maganizo ake pakayendesedwe ka dziko. You understand? Ndezi zimenezo zitoteka pokapoka. You must be visionary. Munthu udziona kutsogolo kuti kodi ineyo ndikachoka apa ndi ndulowera kuti. Ngati suona atu ndesupita, sukafika. Ndenda kuyankha funso wako. Dziko la Malawi in the next 5 years ukuliona lili potani? Dziko la Malawi in the next 5 years. Sindikuliona lili patali ndipo pomwe tili pano. We are moving at a very slow pace, a snail's pace. Ndi midwindi lefeyo. Kuti kuchokera tingoti 5 years ago kuzafika panopa. Olo inu kuti muone. Mungati inu mwasuntha mapito tsogolo. Ayitu. Tukhala ngati we are stagnant people. Nde 5 years, Leah, ine sindiona kuti tikupita kutali. Ayi. Wonderful, so ililo randiyankha. Mu budget imene anduna angoyankhula angotulutsa angoyika pa mtetete posachedwa pompa kuti there is about 30 point something billion kwacha going towards youth. Ukuona kuti zitithandiza? Tukamba ndalama ato zimenezo. Now we need to start talking about policies. Ndalama zilipo. Ndalama zinalipo. But why are we in this situation? Ndalama tuzimabwera nthawi zonse. Funding, chani. This is not an issue to do with money. Olomutanduza zokuti papezekano 100 billion yoti ipite kwa Chinyamata. We still have corruption. Zije tinakamba zija. So, ndalama zimenezo mazitenga ngozi ika mu chipuu china chake ena akazita pamo kumapita kwati kupanga za Chinyamata. Tikupanga za Chinyamata. So ine mukanduza zoti budget mwayika mu 30 billion. It doesn't mean kuti ndekuti zisintha zinthu. We must deal with corruption. We must deal with uneducated people. Period. Tukuyamikeni kwambiri kuti munatenga nthawi yanu kuyankhula nafe mu Zodiac Exclusive. Omonso ndimene tamalizira program yathu ya Zodiac Exclusive timacheza ndi Patience na Madingo. Ine ndi Leah Malikano mwakumanonse.